nkhani yalero siyapatali ayi makamaka posachedwa pompa tinapanga post video imene tinapanga top 10 ya oyimba ku Malawi kuno mmene akupezera ndalama kuchokera pa YouTube. Ndiye titaponya video imeneyi kuchoka pa number 10 mpaka kufika pa number 1, anthu ayankhula zambiri zokhudzana ndi video imene nakuti ayi wangoganiza wewe wangodzuka kwanu nkuganiza zokuti upange chart chimenecho zitheka bwanji kupanga chart top 10 ya oyimba amene akupezera ndalama pa YouTube koma Dr. Namadingo osapezeka apo zitheka bwanji zimenezozo. Ndinaona kuti ndi bwino kuti tibwere tifotokoze kuti kodi zimayenda motani komanso ife tinapanga bwanji kuti tipange ndithu makamaka ma figures amene timakuuzani pa video imene timafotokoza za ndalama zimene oyimba ku Malawi kuno akupeza kuchokera pa YouTube. Komanso tifotokoze kaye koyamba kuti YouTube ndi imodzi mwa njira zimene oyimba amatha kupezera ndalama, sikuti oyimba amangokhala umadalira pa YouTube pokha yayi. Palinso njira zambirimbiri zimene oyimba amatha kumapezeranso ndalama zochuluka, koma YouTube ndi imodzi mwa njira zimenezo. Ndi makamaka ife kuno ku Factory 265 Media timakamba za panopa pa YouTube kuti kodi oyimba akupezapo ndalama zingati, zinthu zawo zikuyenda motani, ndi zimene ifeyo timafotokoza ndithu panopa. Komanso tifotokoze apa kuti chifukwa ngati tinanena kuti ka Jetu akupeza $99 pa mwezi nthawi imeneyi, doesn't mean kuti mwezi wa mawa akhala kuti sakupeza $99 iyayi. Chimene chimachitika nchokuti YouTube imawerengetsera malingana ndi mmene channel ija yachitira, channel ya YouTube ija yachitira perform pa mwezi umenewo. Ngati ma views ache pa mwezi umenewo ndikuti obviously ndalama ijaso itsika. Apeza kuti mwezi umene mwina timanena kuti akulandira $99 pa mwezi, athapezeka kuti mu September mwina akulandira $50 pa mwezi, kapena apo ayi ma views ake akukwera kwambiri, apezeka kuti September apezeka kuti akulandira olo $1,000 kumene. Zimenezo zimachitika, si nambala yokhazikika yoti tinganene kuti nambala iyi basi imakhala chonchi iyayi. Chinthu chinanso yofunika kumvetsetsa kwambiri nchokuti mmene YouTube imayendera, mmene mawerengetsera ma views ndikuonanso kuti kodi apatse bwanji ma content creators ndalama kuchokera pa ma videos yawo. Choyamba tikuyenera kudziwa zokuti Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene sali monetized pa YouTube. Zimene zikutanthauza zokuti ma videos amene anthu amaonera ku Malawi kunoko sungapange nawo ndalama kuchokera pa YouTube. Utakhala ndi anthu amene aonera video yako ija, mwina aonera anthu 1 million ndi 1 million views or 2 million views or mwina 5 million views imene waipeza pa video yako pa YouTube pa mwezi umodzi. Koma ngati anthu 5 million amene waonerawo onsewo akuchokera Malawi, it means kuti YouTube sikupatsa ndalama olowani kwacha ngakhale unapanga monetized channel yako, chifukwa choti Malawi si dziko limene lili monetized pa YouTube. Ndiye kuti YouTube achaka mawerengetsera ndalama zoti ampatse munthu, ndalama ija imakhala yokuti amawerengetsera kwa anthu amene akuonera video ija kuchokera m'mayiko amene ali monetized. In this case tingwedekeza kuti mwina anthu ena akuonera video ya nyimbo ya ku Malawi kuno akuyionera koma akuyonera ku South Africa limene ndi dziko limene lili monetized. Ndiye kuti anthu amene akuonera ku South Africa aja kuchuluka kwa anthu amene akuonera video ku South Africa kuja ndikumene kuti apange determine ndalama imene katswiri angapeze. Kandi ku Tanzania is monetized, anthu amene akuonera kumene koko nawonso atha kumapanganso contribute kenakake kwa artist uja kuti apezeka ngachebe. Maiko ngati USA, UK ndi maiko ena amene ali monetized. Mutha kumadabwa kuti mwina oyimba ali ndi ma views kandi 2 million wapeza mwina in 2 weeks or 3 weeks, komano akupeza kandalama kang'onong'ono zotheka bwanji. Nkhani yake ndi imeneyo, zimatengera kuti anthu amene akuonera kwambiri video yakuchokera mbali iti. Ngati mbali imeneyo ili monetized ndiye kuti artist uja apezanso kenakake. Ndiye tibwerere ku nkhani yathu, nkhani ya Dr. Namadingo. Anthu akudabwa Dr. Namadingo asowa bwanji pa chart imeneyi. Dr. Namadingo amene akupezeka mmenemu ambira kuti yayi pa number 1 pamene wakhala Dr. Namadingo, kuti zatheka bwanji kuti Dr. asapezeke mu chart imeneyi. Ndiye ndifotokoze kaya apa ndimanena kuti chart chimenechi tinachipanga titapanga kafukufuku wathu makamaka pa ma channel okhawo amene ali actively monetized pa YouTube. Zimene ndikutanthauza nzokuti chifukwa pali ma channel ena okuti sadapangidwe monetize pa zifukwa zimene ife sitingazifotokoze, mwina angazidziwe ndi aini akewo. Komanso pali ma channel ena okuti mwina adapangidwapo monetize koma chifukwa chokuti anaphwanya malamulo ena a YouTube achama chotsa monetization yawo ija, kuti
channel imakhala kuti sikupanganso ndalama kuchokera pa YouTube chifukwa cha mastrike amene oyimba uja wapatsidwa kapena content creator uja wapatsidwa. Ndiye ife tisanambe kuona kaye nkupanga chat chimenechi timaonanso kaye timaona channel ija ndikuiona kuti kodi ili actively monetized pa nthawi imene timapanga chat yo. And of course tinapanga check channel ya Dr. Namadingo, inapezeka kuti pa nthawi imene timapangayo monetization inali off, inazimitsidwa. Komando chachikulu nchokuti channel ya Dr. Namadingo pa nthawi imene timapanga video imeneyi inali yokuti sili monetized. Ndiye pa chifukwa chimene chocho sitidayike nawo pa ndandanda umenewo. Palinso ma artist ena apart from Dr. Namadingo, pali Temwa sitinamwikeso pa ndandanda umenewo pazifukwaso zokuti channel yake sili monetized, monetization yake anayipanga off. Komanso pali oyimba ena kuti ndi oyimba akuluakulu kwambiri, and akakhala kuti atulutsa nyimbo amakhala kuti ali ndi ma views ambiri pa YouTube paja, koma mupezeka kuti mwina pa nthawi imene sakupezeka nawo mu chat imeneyi. Zomwe ndimafotokoza kuti mmene YouTube imapangira imapereka ma figures malingana ndi mmene channel yapangira perform mwezi umenewo. So ngati mwina nyimbo adatulutsa chaka chatha kapena miyezi 3 follow yapitayo, panopa anthu sakuonera kwambiri ngini yake, zikutanthauza ndi kuti ma earnings ake pa mwezi akukhalanso otsika. Ndi chifukwa chake mukuona kuti mwina maina ena akuluakulu kwambiri sakupezekanso pachani pa chat chimenechi. Komanso pali mafana akubangwe awo Edfest ndi zake keneyo. Mafana amene wawaso akuchita po kwambiri, akuimba nyimbo zawo, anthu akuwatsatira kwambiri, kudabwa kuti kodi mafana amene asakupezeka nawo pa chat imeneyi bwanji. Actually we didn't manage kuti tayike po mafana amene chifukwa kuti nyimbo zawo zimapangidwa upload pa YouTube channel ya management yawo. Mwina nditambasule bobo, mafana amene wawa alibe ngati channel yawo yokuti Edfest ndi kineyo ndikumayikapo ma video awo. Amayika ma video awo pa channel ya management yawo, Madness Entertainment. Now pa channel imene iyi sikuti amangikapo nyimbo za mafana awiri okhawa yayi, pamakhalanso ma podcast ena amene amapanga kumeneko ku record label kwawoko amene amayikanso pamenepo. Ndinaona kuti it will not be fair kuti tiike ndi ma numbers amene ophatikizanso ndi content ina ndikupikisana ndi oyimba amene akungoyuza content ya nyimbo zawo kapena zinthu zawo zimene akuposta zokhudzana ndi nyimbo zawo. So that's why anthu ngati amene asadapezeke pachani pa chat chimenechi. Pomaliza ndingonena choncho kuti Factory 265 Media si channel imene yangobwera kuti basi kungobwera nkumaponya zinthu zimene taganiza mutu kuti tiponye. Imene ndi channel imene ikuyendetsedwa ndi anthu amene akhala kugwira ntchito mu mainstream media kwa zaka zambiri. Ndingoti ngati simunapange subscribe, make sure you subscribe right now.